Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'du. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita bertemu lagi dalam kajian kitab Al-Mursyidul Amin yang merupakan ringkasan dari kitab Al-Ihya'u fi Ulumiddin. Al-Ihya'u fi Ulumiddin karya Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Ibnu Muhammad Al-Ghazali Al-Tusi, seorang ulama yang lahir atau yang hidup pada abad ke-6 Hijriah. Tepatnya beliau wafat di tahun 505 Hijriah atau tahun 1111 Masehi. Beliau adalah ulama besar mazhab Syafi'i yang digelari sebagai Hujjatul Islam karena kealiman beliau dan kuatnya hujjah beliau dalam rangka menegakkan agama Islam. Baiklah, saya akan mulai membacakan kitabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain. Amin ya rabbal alamin. Imam Al-Ghazali mengatakan dalam kitabnya tentang kumpulan akhlak mulia dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari berbagai riwayat yang disusun oleh para ulama. Disebutkan oleh beliau bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling lembut hatinya. Beliau orang yang paling adil dan paling menjaga kesucian. Tangan beliau tidak pernah menyentuh tangan perempuan yang bukan budaknya, yang tidak terikat hubungan pernikahan dengannya, dan yang bukan mahramnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling dermawan. Tidak pernah uang 1 dinar atau 1 dirham pun tertahan hingga 1 malam di tangannya. Jika beliau memiliki harta berlebih, lalu tidak menjumpai orang yang bisa disedekahi, maka beliau tidak akan membawa harta itu masuk ke dalam rumahnya sebelum mengatur rencana bagaimana harta itu sampai ke tangan orang yang memerlukan. Dari semua rizki Allah yang dianugerahkan kepada beliau, maka Nabi hanya mengambil untuk makanan pokok yang cukup bagi beliau dalam setahun.
Itu pun makanan yang paling mudah didapatkan, seperti kurma dan gandum. Sisa harta beliau atau kelebihan dari persediaan selama 1 tahun itu beliau habiskan di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketahuilah, Nabi tidak diminta, melainkan pasti beliau memberi. Jadi setiap diminta, beliau selalu memberikan apa yang diminta. Beliau bertahan dengan makanan pokok tahunannya dan tetap memberikan sebagian dari makanannya tersebut kepada orang lain, hingga terkadang sudah habis makanannya itu sebelum berjalan 1 tahun, yakni persediaan beliau sudah habis. Maka jika tidak mendapat tambahan rezeki apapun, beliau pun bersabar. Misalnya beliau berpuasa. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diriwayatkan beliau menjahit sandalnya sendiri, juga menambal bajunya sendiri. Bahkan beliau membantu pekerjaan rumah dan memotong daging bersama istri-istrinya. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah manusia yang paling besar rasa malunya, sehingga tidak lama beliau menatap wajah seseorang. Beliau senantiasa memenuhi semua undangan yang datang, baik dari hamba sahaya maupun dari orang yang merdeka. Beliau juga menerima hadiah, meskipun hanya sereguk air susu atau sekadar paha kelinci, maka beliau merasa cukup dengannya dan pasti memakan pemberian orang itu. Beliau tidak pernah memakan harta hasil sedekah. Yang beliau makan adalah hadiah saja. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah merasa sombong dengan tidak memenuhi undangan dari umatnya dan juga undangan dari orang miskin. Rasulullah marah karena Allah, bukan karena keadaan yang menimpa beliau sendiri. Dan Rasulullah kerap menahan lapar. Bahkan beliau pernah mengganjalkan batu pada perutnya karena merasa lapar, dan beliau makan seadanya. Beliau tidak menolak apa yang disajikan dan tidak juga menolak terhadap makanan yang halal. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengenakan pakaian seadanya. Kadang beliau memakai jubah, kadang pakaian hibarah atau pakaian jubah dari Yaman. Kadang beliau memakai jubah yang terbuat dari bahan wol dan pakaian lain seadanya. Beliau memakai cincin perak di kelingking kanan
dan terkadang di kelingking kiri. Baik budaknya sendiri atau orang lain sama-sama berjalan di belakang beliau. Apabila memungkinkan, beliau sesekali menaiki kuda atau kadang juga binatang baghal atau bighal. Bahkan beliau kadang menaiki keledai. Terkadang beliau berjalan kaki dengan tidak memakai alas kaki. Maaf, beliau berjalan kaki tidak memakai alas kaki, juga tanpa selendang, tanpa serban, dan tanpa kopiah. Bayangkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, makhluk yang paling mulia, keadaan beliau seperti itu secara fisik. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah menjenguk orang-orang sakit yang tinggal di ujung Madinah. Beliau juga sangat menyukai aroma wangi dan beliau tidak suka bau yang tidak sedap. Beliau duduk bersama orang fakir dan makan bersama orang miskin. Beliau memuliakan orang yang terpandang karena akhlak mereka, bukan kedudukan mereka, dan bersahabat dengan orang-orang terhormat serta bersikap baik kepada mereka. Beliau menjalin silaturahim dengan kerabat beliau tanpa melihat siapa yang harus diutamakan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah bertindak kasar kepada siapapun. Beliau memaafkan mereka yang minta maaf. Beliau juga bersenda gurau, namun tidak berkata kecuali yang benar saja. Beliau tertawa dan beliau juga suka melihat permainan yang dibolehkan dan tidak menunjukkan rasa tidak senang terhadap permainan tersebut. Itulah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah juga suka berlomba lari dengan istrinya. Beliau memiliki budak atau pelayan perempuan dan budak atau pelayan laki-laki. Tapi makanan pelayannya itu tidak lebih enak dari apa yang beliau makan, dan pakaian mereka atau pakaian beliau tidak lebih bagus dari apa yang mereka pakai. Nabi adalah seorang yang ummi, tidak bisa membaca dan tidak menulis. Beliau tumbuh di tengah orang-orang jahiliyah dan di padang pasir, di tengah kemiskinan, dan menggembala kambing sebagai anak yatim piatu, yaitu tanpa ayah dan tanpa ibu. Allah Subhanahu wa ta'ala mengajari beliau dengan akhlak yang mulia seluruhnya, mengajari beliau cara-cara hidup terpuji
dan mengajarkan kepada beliau kisah orang-orang yang terdahulu dan yang akan datang, serta Allah Subhanahu wa Ta'ala mengajarkan kepada beliau jalan keselamatan dan keberhasilan di akhirat. Semoga Allah berkenan memberi pertolongan kepada kita semua agar kita dapat menaati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan meneladani perbuatannya. Amin Allahumma amin. Demikian yang bisa saya sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat. Mari kita tutup dengan doa ila hadratin nabiyil mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una rabbi zidna 'ilman walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Allahumma hassin khalqana wa khuluqana. Allahumma hassin khalqana wa khuluqana wa jannibna munkaratil akhlaq. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian dari saya, mohon maaf atas segala kesalahan. Terima kasih atas segala perhatian. Simak tayangan ini sampai habis dan amalkan sekuat tenaga semampu Anda. Sebarkan tayangan ini kepada kawan-kawan agar kebaikan ini terus menjalar kemana-mana dan kita semua mendapatkan pahala dakwah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya dengan share tayangan ini. Jangan lupa subscribe dan juga like. Terima kasih. Saya akhiri dengan ucapan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.